warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Innalillahi wa innalillahi rojiun. Telah meninggal dunia orang tua kita, Mak Tuwo, kakak daripada ayah saya, di seberang Gunung Toar, Kabupaten Kuantan Sengingi. Pagi ini sudah terlihat para takziah yang hadir di rumah duka. Jadi meninggalnya orang tua kita sore semalam jam 6 sore. Nah, saya hadir bersama Bang Haji Fitriadi dengan kakak Hajah Riza Elvia. Jadi pergunakan kendaraan mobil dari Yarmulke menuju Gunung Toar ini lebih kurang 4 jam, rekan-rekan. Nah, seperti apa suasananya? Kita akan terus memvideokan sebagai kenang-kenangan keluarga di Gunung Toar, Kabupaten Kuansing ini. Nah, bisa kita lihat keluarga-keluarga kita yang ada di Gunung Toar ini berdatangan ke kediaman kakak kita Ijun, anak daripada Mak Tuwo kita. Nah, jadi orang tua kita ini bernama Cando binti Jokamin. Nah, umur beliau ini lebih kurang 90 katanya ya. Nah, jadi rekan-rekan lebih kurang 90 tahun umur almarhumah ini. Jadi memang sudah usianya sangat sudah lanjut, dan anak-anak beliau di Malaysia juga ada beberapa orang. Nah, jadi anak almarhumah ini di Malaysia ada berempat, rekan-rekan. Yang meninggal satu, almarhum Bang Hasan. Nah, tinggal 3 yang masih hidup di Malaysia. Dan di kampung ada 3 orang, Kak Asna, Kak Jun, dengan Salid. Nah, itulah anak almarhum Mak Tuwo kita, Cando binti Jokamin. Baik, rekan-rekan, pengkafanan dan baca doa sudah dilakukan. Terlihat ramai sekali para takziah yang hadir melepas daripada orang tua kita, Mak Tuwo kita. Saat ini akan dibawa ke masjid seberang Gunung Toar untuk dilaksanakan sholat jenazah. Baik, rekan-rekan, akan segera dibawa ke masjid untuk disolatkan Mak Tuwo kita.
Orang tua kita, warga kita, tino kita, mondek kita, ocik kita, dek tua kita, nenek kita, banamo Cando binti bujang kami. Cando binti bujang kami. Usia 92 tahun. Anak yang ditinggalkan berjumlah 7 orang. Cucu berjumlah 30 orang. Cici berjumlah 33 orang. Luar biasa, 70 orang yang layak mengirim Fatihah buat beliau. Ini adalah harta yang hidup yang sangat berharga buat beliau. Insya Allah segenap yang 70 orang ini dapat mengambil alih sebagai keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, yang pandai bersyukur ya pada orang tua. Kemudian kami sebagai mewakili keluarga, izinkanlah kami untuk menyampaikan sesuatu di hadapan kita bersama terkait masa. Baiklah, pertama sekali kami mengucapkan banyak terima kasih kepada segenap pelayat yang telah menyumbangkan secara moral apa yang menjadi tanggung jawab kita sebagai umat.
Rahimin, la haula wala quwwata illa billahil azim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna shalat wa ibadatina ya rabbal alamin. Rabbana. Baik rekan-rekan, untuk proses pemakaman sudah dilakukan. Inilah pekuburan di Koto Gunung, Kuantan Sengingi. Terima kasih rekan-rekan sudah menonton. Mohon doanya untuk matuo kita diterima di surganya Allah, husnul khotimah, amin ya robbal alamin. Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.